Viva México. Sí? No, viva Paraguay. Alright, woa wie aunfangen, wie woaren de Mejalen hia nopp kjrieen. Wacht een bät. Dan woa wie an een bät kjanen lieren. Alright, sent jie reed? Mejalen, komt nopp. Sea dankscheen fa komen. Alright. Wie haben hia nu een Jung, hee sieekjt nu ne Mejal. Okay? Come on up. Oh yeah. Alright. Doa sent dree Mejalen, waut uk nu een Jung sieekjen. Okay. Saj mol hallo to de Mejalen un saj dien Nomen. Hallo, mien Nomen es Bernd Trampel. Okay. Nu Mejalen, saj dien Nomen un saj hallo to Bernd Trampel. Hallo, Bernd. Ekj sie Greet. Sush. Hi, ekj sie Son. Hallo, okay. Hallo. So, nu kjenn wie een bät seenen. Hee mott een bät studieren, woo dee vetalen doonen, waut see sajen doonen, okay? So, best du reed? Du hast doa waut Froagen, nich? Jo. Best du reed fa de ieeschte Froag? Ekj sie reed. Alright. Sent jie aula reed? Sent jie aula reed? Dis Maun fält Help. Alright, waut es diene ieeschte Froag fa de Mejalen? Miene ieeschte Froag es, wua wudd wie hanfoaren, wan ekj die leet met mien Pickup foaren? Daut es eene goode Froag. Wie wudden opp eene wille Stap nopp foaren un doa wudd ekj parken. Doa wudd ons kjeena bodren. Ooh. Daut es deeselwje Froag, Numma 2. Ekj wudd nich foaren. Ekj wudd fair sennen, daut es een Maun siene Oabeit, de Mejal rom to fieren. Okay. Un Numma 3? Ekj wudd han, daut du mie wurscht no jieda Kjleedastow foaren un daut du mie kaust daut kjeepen, waut mie jankat. Die, daut wudd schrinjen aun de Jelttausch. Daut wudd een bät, nich? Okay, nu sent wie opp dän Wajch. Waut es diene tweede Froag? Miene tweede Froag. Waut es een Dinkj, waut du nich jleichst to doonen un wuarom? Daut es Senn unthoolen. Un daut mott ekj emma tweemol de Wäakj doonen. Ekj kaun vestonen. Jo. Numma 2. Ekj jleich nich Sot to reeschen fa miene Famielje, wäajens dee es daut nie nich goot. Dee sent väl to nob met woo daut saul schmakjen. Daut kaun ekj vestonen. Jo, Numma 3. Ekj jleich nich bloos nuscht to doonen, wäajens dan denkj ekj aun aule Menschen, waut doa nuscht to doonen han. Dan mott ekj bloos denkjen, wan ekj ieescht een Dach uk woa oolt sennen un ekj woa nuscht to doonen han. Okay. Dankscheen. Okay. Alright, Bernd. Woo späat sikj die daut? Waut aul waut sent toom Utläsen, ooda waut jleefst? Ekj jleew jo, daut fangt aun sikj rut to wiesen, jo. Okay. Waut es diene dredde Froag? Miene dredde Froag. Waut fa Musikj jleichst du to horchen? Ekj jleich soont, waut doa sea bumsen deit, daut ekj noch kaun daunzen. Órale. Woa wie mol seenen. Daut interessieet mie. Alright, Numma 2, deeselwje Froag. Ekj horch bloos truajet Spell. Na jo, daut mott sennen, nich? Okay. Doch woll. Numma 3. Ekj jleich aules. Daut es okay. Nich, nich? Jo, daut jo. Alright, waut es diene vieede Froag? Vieede Froag. Saj mie een Dinkj von die, waut kjeen aundra Jung weet. Mien linkja Foot haft kjeene kjliene Tee. Daut es nich toom Lachen. Es daut soo? Alright, Numma 2. Daut saj ekj die bloos, wan du mie woascht wälen. Dee weet, see weet, waut see well, nich? So. Soo, dankscheen. Numma 3. Ekj doo noch mol een bät rosen un eemol schneed ekj miene Hoa aula auf. Oba dee sitt nu wada schmock. Hey, no, du kaust nich seenen? Okay. Jo. Ah, haft dee nu soo een Hoa? Ekj kaun die nich seenen. Alright, sto mol opp, Bernd. Du hast nu jehieet von de Mejalen, okay? Un best jewast, sent, woo see hieren un soo waut. Best du reed toom eene wälen? Ekj woa die mol loten een bät denkjen, okay? Ekj woa daut Leet noch eemol spälen. Okay. Okay. Na, wan daut de Stäakje es, soo die sajen, wan du west, okay? Sea goot. Best du reed? Na, de ieeschte jinkj nich näm to uttofinjen. Dee wull aules un oba kjeent, dee wia aula toom oolt woaren. Ekj kunn nich gaunz rom, oba ekj kjeem waut doa sull. Okay. Bie de Numma twee, doa jinkj nich Information werkjlich to kjrieen. Okay. Un Numma eent. Greta. Greta, Numma eent. Dee, jo, nä. Ekj woa die noch eene Jeläajenheit jäwen. Best du secha? Jo, ekj sie mie secha. Okay, hee haft Greta jewält. Soo, nu kaust du noch de aundre Haunt rieren, wäarent see rutgonen. Okay? Numma dree, kaust Bient träfen. Dankscheen fa komen. Goot, dit to seenen. Numma twee. Oh. Dee woa wie nich trigj kjrieen. Soo, best du okay? Wie sent em Boat, jo? Daut es hia root. Okay. Oh, daut es dien Boat, nich diene Hut. Oh, oh, oh. Okay. Alright. Greta. Hee haft sikj die jewält, okay? Best du reed toom träfen? Okay. Sent jie aula reed? Ekj jleew, dee sent reed. Go no dien Maun. Woo! Dee es die lat schmock. Hab mien Truck foaren? Okay, jie dree Junges. Sent jie reed? Komt mol nopp. Du stinkst waut, I don't know. Alright. Nu woat de Mejal noppkomen. Okay, dankscheen fa hia aunkomen. Soo, wie woaren aunfangen, krakjt soo aus wie hia stonen. Du kaust Hallo sajen un dien Nomen sajen to de Junges. Hi Junges, mien Nomen es Ietje. Okay, Junges, nu saj ar jun Nomen un saj Hi to ar. Hi Ietje, ekj sie Jeet. Jeet, okay. Hi Ietje, ekj sie Hans Wieler Friesen von Gonzales. Jeet. Okay, Numma dree, du best uk een Jeet. Un Numma twee, waut, saj dien Nomen noch eemol. Hans Wieler Friesen von Gonzales. Okay, ekj woa nich mea froagen. Dankscheen. Okay. Wacht mol. Soo, dit es hia een Jeet Sandwich. Okay. Alright, Ietje, best du reed? Doa sent dree Mana, dee sieekjen nu ne Mejal. Veleicht uk noch nu ne Fru. Best du reed? Jo. Alright. Du hast diene Froag doa. Waut es diene ieeschte Froag? Miene ieeschte Froag. Mie es daut sea wichtich, daut een Jung ne Oabeit haft. Waut es diene Oabeit? Mie fält nich ne Oabeit. Miene Elren sent sea rikj. Oh, okay. Okay, Numma twee, deeselwje Froag. Ekj sie een Schoolliera, oba daut fält sikj nich werkjlich ne Oabeit, wäajen ekj leew Kjinja. Oh. Numma dree, waut es diene Oabeit? Ekj schauf opp miene Famielje Schwiensfarm. Woarschienlich aul jerät, jo. Jo, wie han, jo. Daut es waut daut dan es. Okay, nu hast du een bät jehieet, kjanen jelieet. Lot ons een bät deepa nengonen. Waut es diene tweede Froag? Soo, ekj leew Volleyball to spälen. Saj mie, waut du jleichst to spälen. Ekj leew Koaten to spälen, oba bloos fa Jelt. Okay. Hieet sikj soo aus een Jeltmaun. Okay. Numma twee, selwje Froag. Ekj leew Piano to spälen, oba ekj späl bloos de witte Noten. Du, ekj weet nich, waut ekj doa saul aun jleewen. Anyway, Numma dree. Ekj jleich soo met Foakjel to spälen. Wie haben nu jrod 24 Stekj. Ekj jleich soo Foakjel. Okay. Jie seenen soo, dit deit hia waut, nich? Met dee twee? Waut jleew jie? Alright, waut es diene dredde Froag, Ietje? Wan du kust mie rutnämen no eene Moltiet, wua wudd wie hanfoaren? Wie wudden en mien gaunz niea Pickup nämen un dan wudden wie no Chihuahua foaren. Wudd wie no McDonald's nämen un dan kaust du väl Burgers äten aus du west. Best du fat? Hey, soo kaust du nich froagen. Okay, no. Okay. Na, Numma twee. Ekj wudd die met no mien Hus nämen un dan wudd ekj fa die eene Moltiet reed moaken. Ah, daut wudd hanich sennen, nich? Een Maun eene Moltiet moaken. Veleicht kjenn wie waut lieren von daut. Numma dree. Ekj wudd miene Mom sajen, dee well soo Schiew oppsaten un wie wudden bät Spakj fräten. Okay. Okay, dee haft nu dree Auntwuaten beauntwuat. No, Froagen beauntwuat. Du hast noch eene Froag. Woo sitt et bat nu? Ekj sie mie noch nich soo secha. Nä? Okay. De latste Froag woat sea wichtich sennen, Ietje, okay? Froag dee mol. Wurscht du een Dach jleichen befriet to sennen un Kjinja to haben? Befriet? Jo. Kjinja? Nich mol veleicht. Okay, Numma dree. Twee. Ekj wudd fuaz reed sennen. Saj mie bloos, woo väl Kjinja du west. Oh. Okay, Numma dree. Ekj wudd ieescht mol miene Elren froagen. Alright, Junges, dankscheen fa auntwuaten. Ietje mott nu entscheiden, wäm see woat wälen. Ietje, best du reed? Sto mol opp. Weetst du aul, wäm du woascht wälen? Mott ekj? Ekj wudd die daut nich bemotten, oba hia es eene sea feine Jeläajenheit. Hia sent dree feine, schmocke Junges. Weetst waut? Jrebbel doa mol een bät äwa. Wan daut Leet stoakj es, dan well ekj eene Auntwuat haben von die. Best reed? Na jo, soo passieet hia noch mol. Na jo, dankscheen.